Are ba, gate phiyokmalai nwng se bwskango, hei. Tahap kure. Ba, nwng buphuru doga phiyok abo mang da khna chong tong pha, chini nogo phaiwi. Chini nogo CID da mang tong sina. Barbie suda sini bike khorang buji thangkha le. Barbie suda ni bike khorang buji thangkha bo. Ba, bo se swkang swkang. Thangtwi khaya go. Oro tongnai sini bike khorang khwnama le. Pha, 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 lama thangtwi khitang pakoi lam sokjak twi bo. Belai kumonda thalik. Borang koi belai sobo. Ro. Tang koi belai rok dari hojana. Koita tei hai ka thaipung thainai. Abo sabro ho baba. Ni pi de. Denta bokong kotor kotor wngkha ta. Abo niramis dal bai chajaknai jat wngkha ta. Tang denta rok. Kwrwi kun chajaknai Barbie. Kun chajaknai kwrwi khe thalik se nwng cha ba abo. Bisma phaikhe bono kwtwi charwi rohorjakya. Kwrwi khe. Sibai kha ta na. Tam bwskang simsa si. Ongkolo siya, bwskang simsa sibai kha ta bwsa. Watwi manjak kha ta. Talari, talari sida bono. Babu phaikha kok yang tei se haphen. Tam chai meng so ba denta ko niramis chai mano, dal chai mano. Denta kolokma kolokma hwnkhe ba tonnani kisa problem wng tongkhe ba tengkhe kwchar twi obono rasuwi ang chabwi tonsini ta. Bwlai tobo chai maya tamni hwnkhe bwlai yong chajak. Bokong simi chasinai ta dal obo niramis songwi. Blake, yang phai dori dori. Ma, mwkhra tormani. Ei, kochok kochok khe achogwi naikhlai tongkha ah jagao. Mayo. Oi, Blake, yang ko hari nwng bamsai twlang jagano. Habari. Khar thangkha, chwla sile. Mwkhang rok suipai brush rok khaipai tabuk hwnkhe gandi o haphaijak ani mwkhango do bothrai thaimani ko yang kaisa yang kaisa pura soman soman tabuk hwnkhe kosom kosom wngwi sitrai tongkha pura duita thaijak soman soman khlaiwi hwnkhe cha bo muthung tongo lal cha tini phungo hwnkhe ang tejpata gwnang cha muthungo abo bo tejpata bwlai kwthang se kwthwi bai rwliya ta hwnkhe miya horo watwi wamani tini phung asri sri se watwi thago. Hwnkhe tini phungni breakfast hwnkha hwnkhe ata se, hwnkhe tini phungo hwnkhe ata seri cha sinai ta. Ata hulmani lepsa hului paikha, amswk ata hulo ang kiting kiting khlai maya, iko omo bo aswk kiting wngya, tobo tabuk taisa kiting se wngkha, agi rogo ang teibo kiting khe hulna se rwngya. Ata seri pai tabuk hwnkhe atani mui song tong ta, hwnkhe kisa niramis khlai mix khlai songkha, denta kisa, kangruk kisa, hwnkhe tei alu, hwnkhe tei lubia kisa ri songkha ta, atani bagwi mui. Miya khe alu bajakno bisi chajago tini, hwnkhe kisa niramis hai khe songwi kha. Mui songtwtwi no tabuk hwnkhe ang gandi phar rwgwna. Gandi o kurma bikhi bangmani kosom kosom. Pharwi rwgwna. Ata rok chaipai phungni tabuk hwnkhe mui songgwna, tini hwnkhe khakro sikam bukrubui mui borok songchanai. Helepgrana khakro. Khakro rok helepwi paiwi box o rwkha. Mui borok songchanai sikam bukrubui hwnkhe a phonsa rwnai. Sombai moso simi rwui box rwkha, berma ulo rwnai, sikam buk hwnkhe to last o se rwnai. Hwnkhe a bo riya kho. Omo se do uskang thaipung tubuya da ani logi. Hwnkhe a thaipung mui songchana hin tongma ta tini amse thasingo tanna thangmale muni se thangsio. Mui mase no mase asing thangkha. Kumun se masa sinai kumun bai bwchwlwi. Sikam bukni khikrok bo tanjak ya kho, bwkla bo kherek jaya kho. O bwkla no hwnkhe twi kutungo rwui se khereknai. Sui paigwna tabuk kaham khe. Mui bo kutugwi tongkha hwnkhe bo ano khisoni rwsinai tabuk. Ei, bisingo haphai dini sama khne da. Ang latha tubukha. Haphare. Twlang sidi nini leptin khoti sawoi. Bono rihodi bini a leptin tin no. Niko twlang kha nini leptin. Nini khithai nok twlang kha. Phungni mamui rok songwi paikha, hwnkhe songwi pai tukuna hin tongo tabuk, hwnkhe tukuna sikang je o thaipung kumun, abono bokol sokogwi narwknai ta ang tabuk, hwnkhe tukubai hwnkhe tei kuno samung khaina muchungya wngwi thango. Hwnkhe norok ani background o kham khorang kes kes da khnai tongkha saimanya, o nok gana o no kaisa puja wng tong bwla tini. Abo chwngno bo nimontro rwphaijakno bwskango, hwnkhe abono thwis thangjak gra. Thaipung bokol sokok narwgwna tabuk pura bahai motom thoknai jat singano thaipung bahai motom wngtong kormo. Thaipung muya da tamjani tei rogo muya thaipung kwrak kwrak norom mui phano kwrak kwrak. Kolsa chana? Tei kolsa chai thang ta. Se tei kaisa. Tei kaisa chai thang ni kwtwi bwla bo ang thasing aro kherek to tino chakha. Tei koi mas hwnkha hwnkhe no tabuk bisingo twi se khana wngkha thaipung. Bwchwrwi bormo perna wngkha chara perma hai khlaiwi. Kwtwi na. Bauchanda tabo. Tabuk hwnkhe nok ganani moisongno bo thaipung kisa rohorano hwnwi tunna bagwi thang tongo ang. O bokol sokokjaknai no tai thaisa tongkho, amo khe kwrak wng tongkho do, hwnkhe amo taisa kepek wngwi sokoknai ta. Chini manwi tunjaknai je lama iko yang twi mamak se chwng mwkhwtwng thai kwtwng tunlaio.